Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde bicíbbar, 23 tarík januwari 2025, aijjar hóboror surhí. 45 writer arrest. Terrorist AA r zulumor tahkik. Bangladecór sorkaror aros Rohingyar mamalare hól goríyore zaiba. Bangladecór toitta sorkaror president Doktor Muhammad Yunusor soforot. UN or ar UNHCR or loiyore boitók Rohingyar mamalare hól goríyore zaiba. Bidecór hóbor. Amerikar noiya presidentor kanun rifuzire Amerikat no nizaibar. Hóboror kulasa. Myanmar Arakan estetor máze terrorist AA ye Myanmar junta sorkar loiyore zuk zuk dóriyore lorai goríyore e Myanmar Arakan estetot máze 17 wán town-ottún terrorist AA ye 13 wán town tarár kobzat goríyore 13 wán town-or bútore cóñço cóñço koum ókkol ziín asé iínore dhoilla bodhoilla zulum ottasar goríyore aiyóre endilla hoek mac age terrorist AA r military ókkole Arakanor bacinda gura gura koum asé de ítarar uore zulum ottasar gorédde héndilla video ekkán social media máze uçí aiyóre ei terrorist AA ye Arakan estetor máze gura gara zat ókkol ziín asé iínorore hondilla zulum ottasar gorédde enanore international level or human right or ham goróya ókkole héndilla aró international level or human right loiyore ham gorédde NGO ókkole ei video íbar uore saiyore bicí ocánti zahir goríyore héndilla Fortified Rights or torfóttu ICJ máze ei terrorist AA ye Arakan estetor máze Arakan estetor gura gara koum ókkol dhoilla bodhoilla zulum ottasar gorédde hé tahkik goríyore zaibolla ar ei yíanor uore action loiyore zaibolla Fortified Rights or torfóttun aros goijjé. Bangladecór afazoto sorkaror president Doktor Muhammad Yunusor sorkaror Home Affair Councilor Jahangir Alom loiyore US or noiya ambassador Bangladecót asé de Jacobson loiyore mocuwara goijjé de íbar máze US or modot Rohingyar uore lattat goríyore zaibo buliyore hoiyé. Héndilla Alomor uore, héndilla Rohingyar hána finar uore, héndilla aró Rohingyar morotfuain maiyafuaindóre dhoilla bodhoilla training goríyore zaibo buliyore hoiyé. Héndilla kemfor bútore Rohingyar loiyore ham goríyore aiyédde NGO, INGO ókkol loiyore miliyore Rohingyar torkilla buliyore ar Rohingyar e cántir sáte kemfor máze táki faribálla ham goríyore zaibo buliyore hoiyé. Bangladecór toitta sorkaror president Doktor Muhammad Yunuse Switzerland or máze sofor goijjé de íbar máze UN or Commissioner Volker Turk sódde ítar loiyore mocuwara goijjé de íbar máze Rohingya kemfor máze duk toklif fadde yíanor uore ar tará tarár decór máze wafes zaigói fare fán tarár hók loiyore Bangladec ar UN loiyore miliyore ham goríyore zaibolla aros goijjé. Héndilla Myanmar Rakhine estetor máze terrorist AA ye olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ottasar goríyore aiyédde héndilla aró oinno oinno gura gura koum ókkol asé de ítarare yo dhoilla bodhoilla zulum ottasar goríyore aiyédde iínore bondo goríbolla héndilla Rohingya ókkol tarár decót zaibar agottún ei Rakhine estet hoódde yíanore ekkán cántir zaga banaibálla héndilla UN uddoni Bangladec miliyore héndilla aró dec ókkol miliyore kucíc goríyore zaibolla aros goijjé. Bidecór hóbor. Amerikar noiya president Donald Trump or elan, refuji ókkolore Amerikat no nizaibar. Héndilla dhoilla bodhoilla refuji óiye de dec ókkolottún Amerikat nizaibar ekkán zekkán niki planning accíl, 10,000 or uore e tarare Amerikat made zaiballá héndilla tukin ar tarar Amerikar settlement oddúni beggúlun complete ói zaileyó Amerikar noiya president Donald Trump or torfottún Amerikar made no nizaibar elan gorí. Héndilla Amerikar made nizaibar refuji ókkol óilde decínin óilde Myanmar, Afghanistan, Congo, Venezuela bade Syriattúno nizaiballá planning accíl de iínoré bondó gorí diye buli hoiyóre Amerikar Donald Trump or torfottún elan goijjé.